In the area of infrastructure development, we appreciate Turkey's significant investments. Mu rwego rw'iterambere ry'ibikorwa remezo turashima cyane ishoramari ry'abanyaturukiye ndetse n'ubufasha twahawe ubwo mu minsi ishize twavugururaga stade Amahoro nka rumwe mu ngero z'ibyo bakoze, cyane ko hari n'indi mishinga iri mu nzira zo gushyirwa mu bikorwa. Ni mu muhanda mugari kandi utekanye byuzuye nk'uko bigaragara, kuko urimo abakomando badasanzwe bari ku mafrasi mu ngofero z'umweru bagenda bitonze bafite amadarapo abiri mu ntoki zabo, ndetse inyuma yabo hari imodoka y'umutamenwa y'umukara kandi ifite ibirahuri nabyo byijimye cyane nayo igenda yitonze. Inyuma yayo hakaba abandi bakomando badasanzwe barenga 20 bari ku mafrasi mu ngofero z'umweru nabo bafite amadarapo ariko yo mato mu bunini gusa y'ibihugu bibiri bitandukanye, ngo kuko Perezida Paul Kagame yakiriwe Ankara muri Turkey. Ni ku tariki 23 z'ukwezi kwa mbere mu 2025 ubwo Perezida Paul Kagame yagiriraga uruzinduko rw'iminsi 2 muri Turkiya, akakirwa mu biro hakaba no mu rugo rwa Perezida Bwana Recep Tayyip Erdogan wa Turkiya, inshuti magara y'u Rwanda n'abanyarwanda. Uru ruzinduko ni rwari rusanzwe, ubyumve neza ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame iki gihe yari kumwe n'umufasha we akaba First Lady y'u Rwanda Madame Jeannette Kagame, ndetse uru ruzinduko rwitiriwe ubucuti n'ubutwererane ku rundi rwego hagati y'u Rwanda na Turkiya. Ibi bihugu bifitanye umubano w'akadasohoka, bitari iby'ubu gusa ahubwo ni kuva kera cyane, nko guhera igihe Bwana Recep Tayyip Erdogan yafataga ubutegetsi byuzuye akava ku mwanya wa minisitiri w'intebe agatorerwa kuba perezida wa Turkiya mu 2014. Ubyumve neza ko n'igihe uyu muperezida yarahiraga kuyobora manda ye ya gatatu, Perezida Paul Kagame yari umwe mu banyacyubahiro bicaye imbere mu bitabiriye ibyo birori. Umubano nk'uyu uze gusurana kwa hato na hato by'ubusangirangendo bisa nk'ibyatangiye ku tariki 31 Gicurasi mu 2016 ubwo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Turkiya Bwana Mevlut Cavusoglu yagiriraga uruzinduko mu Rwanda. Icyo gihe akaganira bikomeye na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'icyo gihe Louise Mushikiwabo, maze bakagirana amasezerano atandukanye mu bufatanye hagati y'ibi bihugu bibiri. Ni igihugu cy'igihangange kandi bitari amagambo yanjye gusa, ahubwo buri mutegetsi wese mu isi abaho yigengesera yirinda ko yakwisanga ku ruhande ruhanganye nacyo. Ni igihugu buri wese atakwifuza guhurira nacyo ku rugamba bahanganye, yewe na bya bihugu by'ibihangange kurenza ibindi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya. Iyo bageze kuri Turkiya bisaba kwitonda cyane kuko barebye nabi bahanyerera. Ni igihugu gisanzwe kibarizwa mu muryango w'ubwirinzi bwa gisirikare bw'Uburayi na Amerika OTAN kuva mu 1952. Urwo rukaba uruhande ruyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ihangana ryabo n'Abarusiya ndetse n'inshuti zabo. Ariko urebye OTAN ubona Turkiya yarababereye umwana w'ikirara, kubera ko isibye kuba ibarizwa muri uwo muryango nyine, naho ubundi imyanzuro myinshi ifatirwa muri uyu muryango ntabwo Turkiya yemeranya nabo. Ndetse unasanga muri uyu muryango ibihugu bimwe na bimwe bibarizwamo hari n'ibiba birebana y'ingwe na Turkiya, kandi byose biba mu muryango wa OTAN kuko hari ibyo batemeranyaho ko yo isa nk'iyigenga byuzuye. Şimdi İsrail bizde seni savaş suçlusu olarak Ala nyirizina rihambaye rimbura kandi ucishe bugufi leta y'abazayonist, girira imbabazi abahowe izina ryawe bose kandi ukize vuba bwangu abakomerekejwe nayo. Nibikubiye mu isengesho yasengeye mu ruhame ku tariki 30 z'ukwezi kwa kane mu 2025 ubwo ari umunsi mukuru wo gusoza ukwezi kw'igisibo mu idini rya Islam ikizwe nka mwezi Ramadan. Perezida wa Turkiya icyo gihe yasenze mu ruhame asaba Imana kurimbura Israel, anasabira imbabazi no gukira vuba ku banyapalestine. Ni isengesho ariko nanone rikaba n'umuburi icyarimwe yuko intambara ishobora kuba hagati ya Turkiya na Israel, kuko ni kenshi Turkiya yagaragaje yuko muri Gaza habera genocide, kuko ngo abayahudi bica namuha abana n'abagore bakabavundereza ibisasu namuhwe kandi ari abasivile, ibisanzwe byitwa ibyaha by'intambara. Ariko kuko Israel ishyigikiwe ku ruhando mpuzamahanga ndetse imiryango mpuzamahanga ikigira nk'aho ntacyo yabonye. Ariko ibyo Turkiya yirengagije ko babana mu muryango wa OTAN. Ivuga ko minisitiri w'intebe Benjamin Netanyahu wa Israel nahataniye na Hitler kubera ibyo akorera muri Gaza. Netanyahu
Nasıl teröristse Hamas da teröristmiş. Yazıklar olsun. Ni Turukiya igihugu cyanga akarengane, kigakunda ukuri kuzuye, kikaba umuhanga mu mirwanire, kikaza no mu bihugu 10 bya mbere mu isi bifite igisirikare gikomeye, kikaba igihugu kidafite icyo gitinya na gito kuri iyi si, yewe n'uwagerageza kucyitambika byamuhagama kuko kiyobowe n'umugabo watungurana isaha iyo ari yo yose. Ntibatinya intambara, bakaba ikibazo gikomeye cya Israel mu bikorwa byabo bya gisirikare. Ubyumve neza ko ubu hari ubwoba bw'uko Turukiya yatangiza intambara kuri Israel, kandi Turukiya yo ivuga ko yo atari Iran, ngo ibyo bikangisho by'abanyaburengerazuba bitayikanga, yewe ngo no kurasa muri Israel byaborohera cyane rwose. Ati Israel ni ihuriro ry'abaterabwoba b'Abayahudi. Amagambo ya perezida wa Turukiya aherutse kuvugira mu kiganiro yagiranye n'abadepite muri iki gihugu. None Turukiya ni igihugu nyabaki, igihugu gishobora kujya mu ntambara na Israel mu gihe icyo ari cyo cyose kiri imbere, gifite igisirikare gikomeye bingana iki mu by'ukuri, ku buryo gitinyuka kigatunga agatoki Leta Zunze Ubumwe za Amerika kibashinja ubufatanyacyaha n'iterabwoba ry'Abayahudi. Bati full stop, twe turi Iran, mugende gake. Ntuze kwibagirwa ko iki gihugu ari nacyo gitanga zimwe mu ntwaro ku gisirikare cy'u Rwanda, ziri no mu ntwaro zitinyitse uyu munsi ziri mu gisirikare cy'u Rwanda RDF. Muri iki kiganiro turarebera hamwe ubuhanga n'ubuhangange, ubukana bw'igisirikare cya Turukiya kidakunda kugarukaho mu bitangazamakuru by'isi, ahubwo mu by'ukuri buri wese mu isi akagitinyira uko kiri. Mwaha ikaze muri Turukiya. Niba ari ubwa mbere wari wisanzwe uri umuyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima dutuye. Ndi Aime Christian. Ikaze. Bibarwa ko abarenga 1/2 cy'abatuye muri iyi si baba babana n'uburwayi runaka. Ni ukuvuga ko umuntu umwe mu bantu babiri aba arwaye indwara runaka abana nayo imunga ubuzima bwe gahoro gahoro. Abenshi binarangira izo zishyize iherezo ku buzima bwabo, ndetse ahangaha unasanga umubare munini wabo ari ababa barihebye bazanwe indwara barwaye ntizivurwa ngo zikire burundu, ndetse bamwe muri bo baba baranazengurutse amavuriro atandukanye bivuza ariko bikanga bikaba iby'ubusa. Ibi ni impamo, ndetse birashoboka cyane ko nawe uri umwe muri bo ukaba nawe urwaye indwara runaka yazahaje byo kurembya ubuzima bwawe. Mufitiye inkuru nziza uyu munsi yahari igisubizo cyuzuye cy'ibi byose. IKigo KUNDUBUZIMA Health ni igisubizo ku ndwara yakubanyeho karande, kuko habashyira iherezo bakanavura burundu indwara nk'umwijima, impyiko, constipation, rubagimpande, diabete no kurangiza vuba ku bagabo mu gihe cyo gutera akabariro, umugongo, prostate, imitsi, umutwe w'uruhande rumwe, bakanavura indwara z'umutima n'iz'amagufa, umuvuduko ukabije w'amaraso na hepatite B na C, n'izindi ndwara nka amibe, indwara z'amenyo n'iz'uruhu, wongeyeho n'indwara zose z'ubuhumekero n'izindi zose zitavuzwa haruguru ziganje mu batuye isi. Amahitamo meza ku ndwara yakuzahaje ni IKigo KUNDUBUZIMA Health, kuko ni isoko y'ubuzima buzima buzira umuze. Witinda n'indwara imunga ubuzima bwawe urebera, tugana aka kanya tugufashe kuyikiza mu kanya nk'ako guhumbya. Mwadusanga aho dukorera mu mujyi wa Kigali muri downtown mu nyubako ya Chic muri etage ya mbere mu muryango nimero A50, hafi ya hari icyapa cya Himax kiri mu mabara y'umutuku n'umweru. Uzaharangwa n'icyapa cyacu KUNDUBUZIMA Health. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa se mukatwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp ni 0788 56 86 68 2, cyangwa se mukadusura kuri website yacu ariyo wa3.kundubuzima.rw. Mu Kigo KUNDUBUZIMA Health, kwita ku magara yawe ni inshingano zacu. Turukiya ni igihugu cyashinzwe ku itariki 29 mu kwezi kwa 10 mu 1923, nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose yabaye kuva mu 1914 kugeza mu 1918, nyuma y'ihanguka ry'ubwami bw'abitwaga aba Ottoman. Maze ahari ubwo bwami ahinduka igihugu cya Turukiya, kikaba cyarashinzwe na Mustafa Kemal Atatürk, ari nawe wahise ukibera perezida wa mbere icyo gihe. Ni ukuvuga ko iki gihugu kimaze imyaka irenga 100 kibayeho, kikaba kiri ku migabane ibiri, aho 97% kw'iki gihugu kiri muri Aziya, naho 3% gasigaye kakaba ku gice cy'i Burayi. Ni igihugu kiri ku buso bw'ibirometero kare 783,562 bikigira igihugu cya 37 mu bihugu binini ku isi hose,
kikanangana neza nka leta ya Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kikaba n'igihugu kinini kuruta ibindi ku mugabane w'Iburayi. Turukiya ituwe n'abaturage barenga miliyoni 86, kikaba igihugu cya 19 mu isi mu kugira abaturage benshi, kikaba icya kabiri kuri ingingo mu burasirazuba bwo hagati nyuma ya Misiri, kikaza ku mwanya wa kabiri Burayi nyuma y'Uburusiya. Imbere muri iki gihugu bibarwa ko harimo inganda zikora ibikoresho by'intambara n'ibyifashishwa mu gukora ibisasu rutura ndetse n'iziteranya intwaro z'urugamba, izikora ikoranabuhanga rishya ry'ubwirinzi ndetse n'iryifashishwa mu ntwaro zirasa ku ntera ndende, n'izikora sisiteme zihambaye za gisirikare, zose hamwe zirenga 3500. Bituma Turukiya iba igihugu cyihagije mu bya gisirikare, kuko mu bikoresho byose bafite by'intambara 1.9% nibyo byonyine bagura imahanga, naho 98.9% ni ibikoresho bikorerwa mu nganda z'iwabo bwite. Ubyumve neza ko n'iri 1.1% batumiza imahanga, ibyinshi muri byo ni nka moteri batumiza mu Budage bifashisha mu gukora amato yabagendera munsi y'inyanja y'intambara. Hakabamo zimwe muri systeme enye za gisirikare bagura mu Butaliyani no muri Espagne, bakanatumiza indege zo mu bwoko bwa F-16 Fighting Falcon muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wongeho n'intwaro z'ubwirinzi bw'ikirere bagura mu Burusiya za S-400. Ibindi byose barabyikorera, kuko kugeza ubu Turukiya ifite inganda 5 mu nganda 100 zikomeye mu isi mu gukora ibitwaro rutura by'intambara bigera ku kibuga cy'imirwano bigacurika ikibuga. Ibyo kandi bigatuma Turukiya iba igihugu ahubwo nacyo kiza imbere mu kugemura intwaro z'intambara bakanazigurisha ku bindi bihugu by'ibihangange. Byibura buri mwaka bibinjiriza arenga miliyari 7 na miliyoni 150 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aya akaba tiriyoni zirenga 10 na miliyari 128, wongeho miliyoni 814 mu mafaranga akoreshwa mu Rwanda. Ni igihugu cya 11 mu isi hose mu gucuruza intwaro nyinshi imahanga, kuko bagurisha intwaro zabo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, aho bagurisha 18% kw'intwaro zose zakorewe muri Turukiya. Qatar yo ibaguraho 9.9% kw'intwaro bakora, bakagurisha intwaro muri Oman no muri Pakistan. Turukiya igemurira intwaro ibihugu byinshi byo muri Afrika nka Algeria, Morocco, Nigeria, Ethiopia, Niger, Chad, Libya n'u Rwanda, ukongeraho ibihugu by'Iburayi nka Poland, Czechia na Norvege. Ubyumve neza ko intwaro nyinshi Ukraine akoresha mu ntambara zose zaguriye muri Turukiya. Turi muri Turukiya igihugu cya 9 mu kugira igisirikare gikomeye kurenza ibindi byose mu isi, hamwe na power index ya 0.19, 0.2. Umusaruro mbombe w'iki gihugu ni tiriyoni 1 na miliyari 300 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri ingingo kikaza ku mwanya wa 16 mu isi yose, nyuma gato y'ibihugu nk'Uburusiya, Espagne, Korea y'Epfo n'ibindi. Ni mu gihe mu bikorwa by'umutekano buri mwaka babishoramo tiriyoni 1 na miliyari 610 z'amarira ya Turukiya. Aya akaba miliyari 47 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko akakavagari k'amafaranga hakavamo miliyari 20 na miliyoni 280 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ashorwa mu mutekano w'imbere mu gihugu gusa, andi asigaye arenga miliyari 26 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika agashorwa mu mutekano ariko hanze y'igihugu. Ibi rero binakigira kimwe mu bihugu 12 bya mbere mu isi mu gushora akayabo mu ngufu za gisirikare. Igisirikare cya Turukiya kizwi nka TF, Turkish Armed Forces, kikaba kigizwe n'abasirikare bari ku kazi barenga 481 n'inkeragutabara zirenga 380. Kwabahuriza hamwe bose hamwe bakaba abasirikare 861 barenga, bikigira igisirikare cya kabiri kinini mu muryango wa OTAN nyuma gato ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kikaba igisirikare cyiza mu 10 bya mbere bifite abasirikare benshi mu isi. Kandi ubwo muri iyo mibare twavuze haruguru y'abasirikare, ubyumve neza ko hatabarwa abajandarume ndetse n'abarinzi bo mu nyanja ndetse n'abashinzwe umutekano ku mwaro. Nk'ibindi bisirikare byose, aha naho tuhasanga amashami 3 ariyo Turkish Land Forces, itsinda ry'abasirikare barwanira ku butaka, Turkish Naval Forces, abarwanira mu mazi, ndetse na Air Force irwanira mu kirere. Iki ni kimwe mu bihugu bifite umubare munini w'abasirikare hanze y'igihugu, aho bibarwa ko bafite abasirikare barenga 50 bari hirya no hino mu isi hose mu butumwa bwo kubungabunga amahoro. Izi ngabo zose hakaba harimo izirwanira muri Syria, Iraq, Azerbaijan n'ahandi.
Ese wari uzi ko mu majyepfo ya Turukiya mu birindiro by'ingabo zirwanira mu kirere bya igisirikare hari bumwe mu bubiko bw'intwaro za OTAN ahabitse ibitwaro n'ibisasu kirimbuzi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika birenga 30 byo mu bwoko bwa B61 Gravity Nuclear Bombs. Hakaba n'ibindi bitwaro rutura byakwifashishwa na Turukiya bagapfukamisha isi yose. Kugeza ubu Turukiya itunze ibifaru birwanira ku mirongo y'imbere y'urugamba bisaga 2215 biri mu moko arenga 6 atandukanye. Ariko byose bihuriye ku kuba bitinyitse kandi bigatinywa na buri wese kuko nta wakwifuza guhurira nabyo ku rugamba. Ndetse ibi bifaru byabo bizwiho kuba byubakanywe ikoranabuhanga rigezweho ribyemerera guhangana n'intwari iyo ari yo yose y'intambara. Muri iki gisirikare kandi hanarimo ibimodoka by'intambara byakwifashishwa ku rugamba birenga 9,000 byiganjemo ibyikorera imbunda n'amasasu ndetse n'ibyatanga ubufasha mu ntambara mu gihe bukenewe, wongeyeho n'ibyatwara abasirikare mu gihe barimo bimuka bava ahantu hamwe berekeza ahandi, dore ko ibi bimodoka biba bifite n'umwanya hejuru byemerera umwe mu basirikare bari mu modoka kugenda acungiye abandi umutekano. Ndetse akenshi mu barwanisha intwaro za machine gun usanga iyi modoka ibabera nziza cyane ibafasha mu mirwanire yabo. Buriya Turukiya yibitseho za misile balistike zifite ubukana buhambaye zikagira n'iturika ryibasira ahantu hanini hashoboka kandi zikaraswa kure cyane aho umwanzi aherereye zikamuhamya namuhwe. Ni misile n'ubundi zikorwa n'abanyaturukiya ubwabo ariko bakabiyoborwamo n'abashinwa, ariko si zose bafatanya n'abashinwa kuzikora. Ubyumve neza ko zimwe muri izi misile zifite ubushobozi bwo kugenzurirwa ku ikoranabuhanga rya GPS hakoreshejwe za satelite. Izi misile ziba ziraswa ku ntera byibura kilometero 300 zikogoga ikirere n'ibishashi by'umuriro nizigire impuhwe nanye aho zituye. Iki gisirikare kandi kinatunze bya bifaru birasa rokete nyinshi cyarimwe zigahanuka nk'imvura ku mwanzi bya multiple rocket launchers bafite birenga 180 byose hamwe byiganjemo ibyo mu bwoko bwa T-122 Sakaria n'ibindi nka M270 birekura umuriro w'ibisasa magana mu masegonda make cyane. Bafite za ntwaro ziremereye ziterekwa ku butaka zikarasa ku ntera ndende maze zikarasa igisasu nacyo kiremereye cyane, bwanjemo izo mu bwoko bwa M101 105mm towed artilleries. Iyo bigeze ku ngufu n'imbaraga by'igisirikare cya Turukiya kirwanira mu kirere, n'ubundi Turukiya iza mu bihugu bya mbere 10 bifite igisirikare kirwanira mu kirere gitinyitse kurenza ibindi byose mu isi, kuko isibye ko ifite abakomando bahabwa imyitozo ikarishye ibagira imashini z'urugamba byuzuye, banafite ibikoresho by'urugamba byiza kandi bihagije. Ubyumve neza ko aba bafite indege z'intambara zose hamwe 1083, hakabamo izindwanyi karahabutaka zizwi nka fighter jet zirenga 200 ziganjemo izikorwa n'abanyamerika za F-16 Fighting Falcons, bakanagira indege rutura 84 zikorera imizigo ya gisirikare nk'intwaro cyangwa ibisasu n'amasasu ndetse n'abasirikare bagiye ku rugamba. Ndetse bafite indege zisaga 280 zo kwitorezaho gusa zanifashishwa mu bikorwa bya gisirikare mu gihe bibaye ngombwa. Turukiya ifite indege z'intambara zoherezwaho rukomeye kuri misiyo zibanga zikarunda ibisasu ku mwanzi zihita ziburira mu myotsi. Izi ndege bakazigira zirenga 28, wongeye izindi ndege nazo z'ibikoko 7 zakwifashishwa mu gutanga amavuta ku zindi ndege mu gihe ziri mu kirere zitiriwe zimanuka ku butaka. Bafite za kajugujugu nziza za gisirikare zisaga 510 zose hamwe zihuriye ku kugira ikoranabuhanga ryo kurwana urugamba rugezweho ndetse no kuba zubakanywe intwaro nziza kandi nazo zigezweho zihariye mu kurasa urufaya rw'amasasu udahagarara. Turukiya ni kimwe mu bihugu mbarwa bishora amafaranga menshi mu gukora indege z'intambara zabo bwite, cyane nk'izo mu kiragano cya 5 ari nazo zigezweho uyu munsi mu kugira ubushobozi buhambaye buruta ubw'izindi ndege zose zirwana ku rugamba uyu munsi ndetse n'urw'ahazaza. Turukiya nk'igihugu gikora ku nyanja 3 zitandukanye, birumvikana ko igisirikare cyabo kirwanira mu mazi nacyo kitoroshye na gato, kuko bafite amato meza yakorewe urugamba asaga 90, hakaba mu bwato bunini butwara indege z'intambara hafi y'urugamba buzwi nka aircraft carriers, bakagira amato y'intambara agendera munsi y'inyanja 13 yose ahuriye kuko bafite imirasire y'ibisasu igezweho izitwa za submarine. Igisirikare cyabo kirwanira mu mazi kigira amato ya frigate 16 amwe agera ku rugamba akakurasira umwanzi akamubuza amahoro, bakagira yitwa corvettes 10 nayo yubakanywe ibitwaro rutura birasa amato cyangwa indege. Bafite n'andi mato menshi akora za patrouille mu matware yabo ndetse n'ayatanga ubufasha mu ntambara. Sibigarukiraho kuko bafite na za destroyers
aya mato ubundi abayazi neza bakunze kuyita imana y'urugamba rwo mu mazi. Aya ahangana bikomeye n'intwaro ziri mu mazi, iziri mu kirere yewe n'iziri ku butaka, kandi teka ubu bwato buhorana intsinzi kuko bunubakanye ikoranabuhanga ry'ubwirinzi buhambaye bituma nawe wifuza kwibona ahangana nabwo ku rugamba. Uyu munsi rero iki gihugu hagati yacyo na Israel, igihugu nacyo kidatinya intambara na gato, hari gututumba umwuka w'intambara ishobora kuba yaba akanya kariko kose, kuko ibihugu byombi ubu biri kugirana amajanja n'intwaro ziremereye. Bikagaragara ko kandi uruzambikirana muri Syria, aho ubu kugeza ubu ku butaka bwa Syria i Damascus ari ingabo za Turukiya ziri gukorana bya hafi n'ingabo za Syria zikanabaye imyitozo y'urugamba ku gisirikare cya Syria, na Israel igashinja Turukiya gufasha Syria ifatwa nk'ikibazo gikomeye ku mutekano w'abanya-Israel. Ese izi ntambara zidashira no kudacana uwaka hagati y'ibihugu byo mu burengerazuba bwo hagati bizarangira bite? Mwibuke kuduha ibitekerezo byanyu n'uburyo mwakiriye kino kiganiro mubinyujije muri comment. Mu gihe mwakunze ibyo dukora ni byiza cyane kudukurikirana ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu zirimo nka Instagram na TikTok ni Aime Christian 01. Niba ari ubwa mbere kandi mwari mwisanze kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi sinzima dutuye. Ndi Aime Christian, naho ubutaha.